kHz. Enod sa Bareta, enod sa Gabos. Ang DCGB, miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, ang oras niya to mga tugang alas 12:01. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marinood to sa Indogabos mga tugang ngunyan na aldaw ni Lunes, Agosto 11, 2025. Ini ang Bareta alas 12. Kami po ang sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines kan darakulang mga bareta. Sa lado lokal, Gobernador Noel Rosal Canalbay nagpasalamat sa NBI sa matrayumpong entrapment operation sa aligadong paghagad nin payola may kinaaraman sa quarry sa Albay. LGU Legazpi padagos ang esfersos na ma-level up ang industriya ning turismo sa syudad. Pap si Albay halangkaw ang paglaom na onrahon kan DSWD ang sa indang resolusyon may kinaaraman sa rice retailing project sa irarom kan Sustainable Livelihood Program. Last day kan voter registration para sa barangay as in SK elections. Dakul na ang day na akomodar dahil sa pagsukpay kang gustong magparehistro. Sa lado nasyonal di LG tinawan nin doon na daing ipinaluwas na kanselasyon nin klase ngunyan na aldaw. Senator Lacson hinirit ang bilyonaryo rescue para sa mga infrastruktura. Senador Soto isinulong nagabos na record transaksyon kan gobyerno bukas sa publiko. Investigasyon kang Senado may kinaaraman sa online gambling preparado na. Sa ibang nasyon, planong pagkontrol kan Israel sa Gaza City, posibleng magdaranin mahiwasan na danyos. Para sa sports, Kayla Napolis nagkamit nin primerong medalya kan Pilipinas sa 2025 World Games. Iyan po ang headlines ngunyan sa mga detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nagpasalamat si Gobernador Noel Rosal sa National Bureau of Investigation may kinaaraman sa pigkonduktang entrapment operation kontra sa sarong dating opisyal kan sarong banwaan sa probinsya nin Albay na naghagad nin payola sa sarong quarry operator sa banwaan kan Daraga Albay. Sigun kay Gobernador Rosal, makakalaom ang NBI nin full support kan provincial government sa dagdag pang investigasyon. Katakod kay ni sinabi niyang magserbi ining patanid kontra sa mga personang nagigibo nin anomalya sa operasyon kan quarry sa probinsya. Tinawanin doon ni Gobernador Rosal na ang transaksyon nangyari sa luwas asin bakuman sa laog kan gobyerno probinsyal na nagluluwas na garong private na transaksyon. Mantang isolated man ang insidente, magigirumduman na ang dinakop kan NBI ang nasabing suspect asin nakumpiskar ang kantidad na 320,000 pesos sa posisyon kay ni sa Barangay Miisi, Daraga Albay. Na-inquest naman ang suspect sa kasong robbery extortion. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pigihinguan ng gad kan gobyerno lokal kang syudad ning Legazpi na magpabongga pa kan mga aktibidades kang Ibalong Festival ngunya na bulan. Sinabi ni Mayor Hisham Ismail na parte ini kan tourism activities na mapromotir kang Legazpi tanganing mag-level up ang industriya kang turismo sa syudad. Laoman man ang pagruso ni mga bisita pa hali sa ibang lugar dahil sa mga national events araw kan Dragon Boat Race, pagbisita ni Efren Bata Reyes Jr., konsyerto asin iba pang aktibidades. Sa ngunya nakatutok ang Ibalong Executive Committee sa superbisyon ni Councilor Alan Ranyola bilang Vice Chairman ang mga preparasyon sa Ibalong Festival na mapuon Agosto 21 asin madurar sagkod Septembre 6, 2025. 21 million pesos ang pigtatagamang pondo kang lokal na gobyerno kan Legazpi City para sa mga aktibidades.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Naglalaom ang Provincial Agriculture and Fishery Council o PAFC Albay na onrahon kan Department of Social Welfare and Development o DSWD Bicol ang sa indang resolusyon na may konsiderar sinda sa rice retailing project sa lindong kan Sustainable Livelihood Program o SLP. Ang bagay na ini ang ipinahayag ni PAFC Albay Chairman Rene de los Reyes sa programang Boses kan Kapalibutan sa Radyo DCGB. Sigun pa kay de los Reyes na dakulang tabang ang sa indang lakdang na ini para ma-decongest ang bodega kan NFA mantang magkakaigwanin oportunidad ang mga publiko na makabakal nin baratong bagas sa kantidad na 35 pesos. Sa ngunya nasa deliberasyon pa kan DSWD Central Office ang sa indang resolusyon kung papaboran o dai ang sa indang kahagadan. Kuning kaso paboran, magkakaigwanin koordinasyon ang DSWD as in Food Terminal Incorporated o FTI na iyo ang may mandato na magfasilitar sa programa kan baratong bagas sa pakikipagtabangan kan National Food Authority. Ang baretang ini hatod sa Indukan. This news is brought to you by Actimed Quality Generics. Isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Gulping maparehistro ang DAI na akomodar sa ultimong 10-day voter registration. May mga DAI nakatagal sa sobrang init kan panahon dahil sa halabaon na pila kung kaya napawot at nag-uruli na sana asin mahalat sa schedule kan panibagong voter registration para sa barangay asin sangguni ang kabataan elections dahil dakulaon ang posibilidad na sa masunod pa man na taon mangyayari ang BSKE elections. Sa bilog na probinsya kan Albay, dakol ang nagruso sa mga registration sites dahil daining eskwela ang mga hobenes. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Dapat na ideklarar bilang watershed area ang mga lugar na pigkukuhanan o sources nin tubig sa Banwaan kan Daraga Albay. Ang lakdang may kamawotan na maprotehiran ini. Sa kusog kan resolusyon ni Councilor Attorney Ian Makasinag, nagpapadagos ngunyan ang deliberasyon kan sangguni ang bayan kan Daraga tanganing makabilog nin solusyon sa maluyang supply nin tubig. Sigun kay Konsehal Makasinag na kun ang mga sources nin tubig sa Banwaan maideklarar bilang watershed, matatawan nin magkakanigong proteksyon sa irarom kan nagkapirang mga leyes. Dahil kapag ang sarong lugar deklaradong watershed area, day ni pwedeng basta-basta hiroon as hindi pwedeng pakiaraman pati na anuman na development sa palibot kan source nin tubig. Naarestrar kan Tabako PNP ang pigkokonsiderar na most wanted person sa syudad ning Tabako kang nakaaging aldaw. Ang lalaking suspect akusado sa duwang kaso ning acts of lasciviousness as in duwang kaso ning lascivious conduct. Sa ginibong operasyon kan Tabako PNP, nagdayo sinda sa Bulacan, tanganing iserbi ang warrant of arrest kontra sa suspect na residente kan San Miguel Island, Tabaco City. Sa pakikipagtabangan kan mga otoridad sa nasabing probinsya, nadakop duman ang suspetsado asin dinara sa syudad ning Tabaco. Si alias Ricky, 45 anyos, naghahampang sa dawang kaso ning acts of lasciviousness na may piyansang tig 180,000 pesos kada saro, asin duwaman ning kasong lasciviousness conduct na may rekomendang piyansa ning 200,000 pesos kada saro. Arestado ang sarong persona kan Legazpi City Police Station matapos na baluon na tagaon ang sarong biktima sa barangay Bigaa, Legazpi City kan nakaaging aldaw. Sigun sa Legazpi CPS, namidbid na suspect na si alias Muhar, 31 anyos, asin ang biktima na si alias Junjun, 44 anyos, na sarong virtual assistant, parehong residente kan nasabing barangay. Basado sa inisyal na impormasyon kan Legazpi CPS, nagkakape ang biktima sa balkonahe kan sa iyang harong kan biglang nag-abot ang suspect na may darang bolo. Sa day maaraman na rason, tinaga kan suspect ang biktima. Ang biktima nagsapar nin lugad sa iyang balikat asin tulos na nag-apod sa 911 kung sa intulos man na nagresponde ang pulisya sa lugar kan insidente. Apisar kan sinapar na lugad, itinuro kan biktima ang suspect sa pulisya asin tulos man ining inarestar. Sa ngunya nasa kustodiya na kan Legazpi CPS ang suspect asin mahahampang ini sa kasong attempted murder. Ginibo kan lokal na gobyerno kan Bakakay Albay ang site visit
Kaibahan ang mga representantes kan Department of Public Works and Highways o DPWH Bicol as in Department of Environment and Natural Resources o DENR Bicol ang site inspection sa barangay Cagbulakaw kang nakaaging aldaw. Sigun sa ahensya, ang lakdang ginibo tanganing ma-assess ang nagpapadagos as in mga development activities sa lugar. Ang lakdang may kamawota na masiguro na ang mga proyekto nakatakod sa regulasyones, pangkalikasan as in infrastructure safety standards bilang preparasyon kang lokal na gobyerno sa mga kalamidad. Apwera ka inibinisita man kang opisyales kang Kabaasan Sub-Office sa Barangay Kabaasan Bakakay Albay, tanganing mahiling ang estado kaini as in mapaghurunan ang mga kaipuhan na improvements. Nagpapadagos ngunya na aldaw ang Mobile Blood Donation Weekly Schedule kan Bicol South Luzon Sub-National Reference Laboratory o BSL-SNRL sa man iba-ibang parte kan rehiyon Bicol. Sigon sa BSL-SNRL, pinagigibong ngunya na aldaw ang aktibidad sa Barangay San Lorenzo asin Tiwi Doctors Hospital sa Tabaco City asin sa Barangay Iluluan, Kamalig. Sa ikaduwang aldaw o sa aga gigibuhon ini sa Barangay Tabigyan sa Tabaco, Barangay Santa Elena sa Malinaw, RHU Baras sa Catanduanes asin Barangay Suwa sa Kamalig. Mientras na mapadagos ang mobile blood donation activity sa God Agosto 7 kung sa gigibuhon ini sa Philippine Army sa Legazpi City, Sorsogon City asin Catanduanes. Ginibo kan mga opisyales de barangay kang Oro Site, Legazpi City. As in United Salon Owners Association ang libreng gupit, libreng ganda, uso para sa barangay Oro Site. Sigun sa punong barangay Mariano Oriel Madela, ang aktibidad parte kang pagselebrar kang inot na anibersaryo kan asosasyon asin sa paagi man tangani makabalik sa komunidad. Dagdag pa kan opisyal na nakatakatakod kaini, pigpaplano kan konseho na maisabay ang mga salon asin parlor sa barangay tourism plans as in programs dahil anta nagdadagdag ini sa atraksyon sa lugar dahil dakolan mga arog kaining negosyo sa barangay. Mga tugang yan po ang enot na parte kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, ibang nasyon na siniba pa pagkatapos kaini. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmi Legazpi
Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Balik po kita sa Bareta alas 12 para sa mga detalyes kan mga Bareta sa Lado Nasyonal asin iba pa. Makusog na piglinaw kan Department of the Interior and Local Government o DILG na wara sindang ipinaluwas na anunsyo nin suspensyon in klase pangunyan na Lunes, Agosto 11, 2025. Sigun sa opisyal na pahayag kan ahensya day nagluwas nin anuman na walang pasok advisory si DILG Secretary John Vic Remulla asin ang mga siring na anunsyo iyo ang pigpapahayag sana sa paagi kan sa indang opisyal asin beripikadong mga channel. Dagdag pa kan DILG na ang mga local government units o LGUs asin ang Department of Education o DepEd ang pwede man mag-anunsyo nin suspension in klase sa kanya-kanyang nasasakupan gamit ang sa indang opisyal na plataforma. Sinabi niyang ang paggamit sa pangaran kan DILG o kan sekretary na tanganing magpawagas nin salang impormasyon iyo ang suhay sa lay asin pwedeng umabot sa legal na aksyon. Hinagad kan DILG sa publiko na maging marikmat asin mag-share sana nin mga beripikadong impormasyon gikan sa mga opisyal na pahina kan gobyerno. Para sa mga lehitimong anunsyo, may kinaaraman sa suspension in classes, kamugtakan kan panahon, asin iba pang importanteng abiso, mag-koordinar sana sa mga official social media accounts, asin websites kan DILG, LGUs, asin DepEd. Pigrekomendar ni Senator Ping Lacson na itataong kwenta kang gobyerno sa pinakamayaman na negosyante sa nasyon ang nagkapirang mga problema kang darakula asin mahal na infrastruktura arog kan nangyari matapos ang pagrapado kan bagyong Yolanda. Pinuunan ini sa tangro
Si San Miguel Corporation President Ramon S. Ang, napakarayo ng problema sa baha sa Metro Manila, nadaing gastos ang gobyerno asin ang mga namamanwaan. Segun kay Lacson, makakatipiding bilyon-bilyon na pesos ang gobyerno sa siring ni lakdang. Mababawasan pa ang pangungutang asin mapugol ang mga pagkakataon para sa korupsyon. Ipighiras kang senador ang naaging papel niya matapos ang bagyong Yolanda kung saan siya ang nangenot sa koordinasyon kan public-private rehabilitation efforts kung saan nag-ambag ning pondo ang mga ultra-billionaires gikan sa saindang Corporate Social Responsibility o CSR para sa rebuilding. Nagsumitir si Senate Minority Leader Vicente Tito Soto III nin propwesto na may kamawatan na magpautob nin polisiya para sa dagos na pagbulgar sa publiko nin mga records as in transactions kan gobyerno na may kinaaraman sa pampublikong interes. Kamawatan kan People's Freedom of Information Act of 2025 ni Soto na midbidon ang diretso sa impormasyon sa mga bagay na may kinaaraman sa publiko. Sa irarom kan propwesto, sinugo ang pagbulgar sa siguradong impormasyon. Partikular ang tauna na Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN kan mga minasunod na public servants, President, Vice President, mga gabinete, miyembros kan Kongreso, Hurado, kan Korte Suprema, miyembros kan Constitutional Commission, asin iba pang constitutional officers asin mga opisyal kan Armed Forces of the Philippines na may General of Flag ranks. Sinugo man ang gabos na ahensya ng gobyerno na i-upload sa kanya-kanyang mga websites ang tunay na impormasyon kaibahan ang monthly updates, register of transactions, mga documents o records kan sa indang tauna na budget, bulanan na koleksyon asin disbursements, procurement plan asin listahan kan item to bid asin procurement contracts. Alagad ang mga sensitibong personal na impormasyon arog kan race, ethnicity, origin, health records, religion, political affiliations, education as in tax returns, iyon mantinidong classified. Preparado na ang investigasyon kang Senado may kinaaraman sa mahiwasan na online gambling sa nasyon. Papanginota ni Senator Erwin Tulfo bilang chairman kang Senate Committee on Games and Amusement ang mga isusumitir na propwestong lay kontra online gambling sa Agosto 14. Segun sa senador, nangako siyang iinuton ang pagtukar sa mga propwestong lay na ini dahil makukonsiderar na krisis ang sitwasyon. Tinawa niya ninduon na kaipuhan na ining tulos aksyonan para maresolberan ang mga problemang katakod kaini. Apesar kan total ban ang mauwat kang senador, dadangugon pa man giraray ang posisyon kang gobyerno arog kan Philippine Amusement Gaming Corporation o PAGCOR as in Department of Finance. Sinabi niya na hihilingon pa man giraray ang pros and cons kung dagos nang makortar ang online gambling. Ipinunto pa kan senador na daing regulasyon kaya daing pondo ang pagsugal kan mga tawo wara maning kontrol kung gurano ang itataya sa nasabing sugal. Tinawan doon pa man kaini na kaipuhan timbangon kung arin ang mas importante, ang income hali sa pagsugal o ang maraot na epekto kaini sa sosyudad. Tutukaron kan Senate Games and Amusement Panel ang apat na lay, tulong resolusyon as in privilege speech may kinaaraman sa online gambling. Ipinag-orden kan Department of Education o DepEd sa gabos ng mga pampublikong eskwelahan sa bilog na nasyon kaibahan ng elementary as in high school na magbugtak nin School Sports Club o SSC. Kamawatan kaining pauswagon ang pisikal na salud kan mga estudyante asin mabawasan ang epekto kan pandemic-driven learning loss. Sigun kay Education Secretary Sani Angara, nabako sa na ini may kinaaraman sa pagkawat. Ini manungod sa disiplina, teamwork asin tibay nin buot. Mga karakter na dapat bitbit kan estudyante sagkod sa tunay na buhay. Kadugtungan SSC kan curriculum kan physical education kung saan magtatalaan nin duwa sagkod tulong oras nin supervised sports activities kada semana. Sakop kay niyan sports na arnis nagigibuho na mandatory. Mantangan iba pang sports ibabase sa interes kan mga estudyante asin kakayahan kan mga eskwelahan. Isusulong man ang unified sports para sa inclusivity asin pagbawas nin kaso kan bullying asin bukas man ini sa mga may kapansanan asin nasa alternative learning system. Nairehistro kan DOH ang kabilugan ng 123,291 ning kaso ning dengue sa bilog ning nasyon kan Enero 1 sagkod Hunyo 7 ngunya na taon.
Siring man patanid kan DOH na dai pa man dapat maging kampante ang publiko maski tag-init o tag-uran. Pagirumduman kang ahensya na mantiniro na malinig ang palibot asin halion ang mga lugar na pwedeng istaran ning namok. Tinawan doon kang ahensya na dai dapat maging kampante sa patakot kan dengue mainit man o mauran. Enot nang nagpatanid ang DOH na pwedeng mag-itaas ang mga kaso ng dengue ngunya na tag-uran, alagad anuman na panahon pwedeng mabuhay ang namok asin maglakop ning hilang. Pigrekomendar man kang World Health Organization o WHO ang matanos na pamamahala ning basura, paglinig kan sarayan ning tubig asin paggamit nin insecticide kung kinakaipuhan tanganing maiwasan ang pagdakol ning namok. Bareta sa ibang nasyon, nagpatanid ang sarong halangkaw na opisyal kan United Nations na posibleng umabot sa panibagong humanitarian crisis ang planong militar kan Israel na kuahon ang kontrol sa Gaza City. Sigun kay UN Assistant Secretary General Miroslav Jenka sa pagtiripon kan UN Security Council, ang pagpapautob kan nasabing plano iyo ang pwedeng magdara kan mahiwas na epekto sa rehiyon. Kaibahan ang kadagdagan nasa piritan na pag-ibakwar, pagkagadan kan mga sibilyan asin pagkaraot kan mga infrastruktura. Ipinaapod kan emergency meeting kan Security Council kan weekend matapos aprobaran kan Security Cabinet ni Prime Minister Benjamin Netanyahu ang propwesto. Nagdara ini kan grabing reaksyon gikan sa man iba-ibang nasyon, kaibahan ang Britain na maski kaalyado kan Israel nagpapatanid na pwede ining pahalabaon pa ang eksistidong serintikan. Sa bareta niya to sa lado ng sports, nakamtan ni Kyla Napolis ang kainot-inoting medalya kang Pilipinas sa 2025 o 2025 World Games matapos siyang uminabante sa finals kan Women's Jiu-Jitsu. 52 kg niwaza sa ginibo sa Jiangyang Cultural and Sports Center Gymnasium, Chengdu, China. Dinaog ni Napolis ang representante kang Israel na si Fina Aronov sa overtime paagi ng advantage point. Matapos magpatas sa 3-3 ang score sa regular na round. Alagad nagparyal siyang matukdol ang gold medal kontra sa Koreanang si Yoon Jun Im via advantage point. Mantang nagpalyarman si Annie Ramirez na reigning Asian Games champion sa duwang laban sa women's 57 kg class asin daina nakaabante pa. Naimbento kan mga siyentipiko ang driverless vehicle o mas midbid na autonomous vehicles o self-driving cars na may kapasidad na mag-andar na dai kaipuhan pa nin driver o tawo. Ang behikulo kombinasyon in sensors, cameras, radar asin artificial intelligence tangani mamatean ang palibot kay ni asin makapagdesisyon ni Nurota. Istoryang naiiba! Para po sa satuyang special story, sarong 40 anyos na lalaki sa Florida, USA, ang naerestrar sa kasong pagbabakal ng marijuana asin bulong na daing reseta. Sa presinto, hinapot siya kan pulis kung may nakakatagong droga sa saing lawas, alagad sinabi niyang wara. Kan inspeksyonon kan pulis asin pinahali ang sa iyang mga bado. Napaatot ang persona asin nagluwas digdi ang tulong pidaso ning marijuana. Alagad maski may ebidensya, pigtatanggiman girare kan persona, natagsadiri niya ang mga nakumpiskar na droga. Flashback! Ngunya na aldaw Agosto 11 taon 1853 namundag si Tiburcio Hilario sa San Fernando, Pampanga. Kan Hunyo taon 1892, binisita siya ni Dr. Jose Rizal tangani ilista bilang parte kan La Liga Filipina. Si Tiburcio asinan sa iyang mga tugang ang perming kaibahan ni Rizal sa saindang harong kung sain sa iya itiniwala ni Rizal ang sa iyang mga surat asin libro. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipon asin kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta, na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director Sir Mar de la Cruz, kay ba si Miss
Nicole Gloriane, as in Miss Jenny Matthew Balyaran, sa social media and sa tuyang social media writers na Miss Shara Maileron as in Mr. Jimos Barrios, sa lado technical katuwang tapo si Sir June Apolis as in si Mr. Jerome Nico Martinez and sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kang mga nagagantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo. Kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Abangan po ang masunod na programa Iskaramusa with Miss Angel Mostasa. Always number 1. Always DCGB. Barata alas 12 with Bert. And Gina. Salamat po. Happy lunchtime. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Tabi ka mo sa Legazpi. Land of brave hearts, bright smile, and the biggest celebration of who we are. Ibalong Festival. It is not just what you see, it's what you feel. The rhythm in our streets, the warmth of our people, and the hero in every Bicolano you'll meet. Ibalong lives in how we stand strong, how we celebrate life, and how we show the world what it means to be a Bicolano. Heroes are not just in stories, they live in all of us. Come to Legazpi, awaken that hero within. This year's celebration is bigger, brighter, and bolder than ever. Opening fireworks display, Ibalong exhibit, Art vs. Cancer, Shades of Strength, Ibalong Agri Trade Fair, and Beer Plaza. Grand Opening Parade, Ibalong Festival Boxing Competition, Eucharistic Mass, and Ibalong Opening Concert. Ibalong Tattoo Expo 2025, First Mayor's Cup Ibalong Festival, Open Karate Do Championship, Derby, First Mayor Hisham Ismail Airsoft, and Speedball Competition, Baile de Ibalong, and Dance Showdown 2025. Vocal Warriors Ibalong and Sing Off 2025 auditions. First Ibalong Digital Animation Competition, Beach Volleyball Tournament, Ibalong Festival Grand Jog Fair 2025, Ibalong Band Fest, Battle of the Bands, and Ibalong Golf Tournament. Ibalong Zumba 2025, the first Ibalong Fun Bike and Fun Run, Car and Motor Show, Ibalong Grassroots Dance Sports Tournament, and DMS Medical and Optical Mission, Table Tennis Tournament, and Dragon Boat Invitational Race, Fort Mayon 360 Bike Challenge, Tahanang Tanghalan and Ibalong Football Tournament, Second National Billiards Tournament, Mutya ng Ibalong Coronation Night, Vocal Warriors Sing Off Grand Finals, Ibalong Street Dance Competition, First Ibalong Festival Regional Open Pamsay and Quigueroy, and the Grand Finale, live with Bini Concert. At opo, Bini is coming to Legazpi. Kaya, don't miss it! From August 1 to September 6, feel the beat, taste the culture, live the legend, street parades, pageants, concerts, food, and adventure. Ibalong Festival 2025.